Kai. Yabete band kutumika imense ya Kenya emiaka 10 yaetire. Lakini bono igagenderete koni wa chini ya maji. Kolengana n'umugano we. Ibagotebanga kolengana n'abantu bakoyoni entetere bagotebanga ne abo China. Ngako konyenyulimo a whole month ere effective tokonyoro bolito. But now listen. Ibagotebanga entetere ere effective na bagoteba. Igere very dangerous asomubero mwanya bantu na ende ni go ego affect no eno mwana urani born ura iboru afterwards ekero gutumeka entetere. Lakini bono bagotebanga abasubati abange entetere nero bagenderete konywa asengenjo ngane ya moyo koko nyomutinyo mugima inga nainde gere cost effective ko yura chibese chiraisi nga nainde abantu abange batagete kunyege na ngasengenjo begwete njaine kurwa basu bagotebanga this drug is dangerous. Ate bangole na mato oigule. Dudus. Ole wow. Basabe sana batara aba people. Especially abasacha bante gerete. Basabe sana batara aba people. Yasa baraye goji yasa bantu bale moyo. Yo tola nyoma rebo ntiko chikobaraisi. Lakini gote baba goji yasa bantu bale moyo. Na kong sana. Bantu abange sana bagotara sika. Yando soro bote oro. Ekero monta achire bwana. Ukoliri umwana nyangi igaba omera na mugasoga kumbe binta gukora butuko n'ibintu byo gukumya. And you know I'm sorry to say. Emanya go ikabwana Dudus. Noyeno umwana aborasenya. I'm sorry to say. Yasengenje yamma mojo yobo sense yo monto. It is as a result of these contraceptives. No complications chikorwa. Complications no chikorwa kwanyoro umuntu tari kubwata bolito gakubwata bolito omiskari, you know, a lot of problems. Echinde tari chiari chia tambire ne spinal cord toriko nyana no kogororo kyo mugongo umukungu igebwatare ndi she cannot even move. Egazia no kuna gotua mateko no, you know, it is a problem. Theodore Wabu. I don't know.